sekarang aku lagi di Solo mau beli cake-nya Via Valen itu udah deket itu. Hai guys, aku udah sampai. Aku mau milih dari dulu. Binti. Ya apa? Rindy. Mana tuh? Nggak ada kayaknya. Yang strawberry. Aku mau pilih yang strawberry. Tapi sendiri. Strawberry. Itu. Namanya siapa? Raya. Yang malam habis kerja kan. Raya. Oke, dadah. Aku mau ke mobil. Soalnya aku mau perjalanan pulang ke Malang. Kemarin habis ke Jogja. Oke, dah. Guys, kita unboxing ya. Wow. Untung ada pisaunya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga. Oh my. Maaf ya, udah nggak sabaran ngicipinnya di mobil. Aduh, copot lagi. Gini isinya. Bisa coba. Enak banget ya Allah. Enak banget ya Allah. Makanya kalian harus cobain ini di Solo ya. Jangan lupa ya. Oke, gitu aja ya guys. Gitu aja ya guys. Oke, gitu aja ya guys. Aku mau lanjut perjalanan. Bye. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.